I już teraz ruch. Łukasz startuje. Jest mój mężczyzna. Jest. Pięknie leci. Znaczy jeszcze nie. Ale pięknie biegnie. Już leci. Już leci. Jest. Oj Natalia, ty śpisz, a tata w górze. Widziałam orła cieni. Do góry jest większy niż mój tata. Jest mój tata. Niski szybuje. Pięknie leci. Teraz sobie ogląda. I chowamy się za choinki. Łukasz biegnie, śpi. Przecinek zawsze wyważy. Jest, pojawia się skrzydło. Jest padak naszego mistrza. Sam padak, mistrz jest nasz król. Leci na słynne. Powoli, leniwie. Sunie. Gulliver, możesz to zoomować lepiej? Łukasz znowu leci do fabryki. Idzie zwiedzać fabrykę. Tak jest, chłopak. No, miałeś, ale nie zrobiłeś. Ale tak, Łukasz. Fabryka kija. Musi zobaczyć, czy jego samochody są dobrze traktowane z góry. Zobaczy. Tak, tutaj musi zajrzeć do budki wartownika, czy wartownik nie śpi. Obejrzał, ocenił. Teraz zerknie jeszcze na taśmę, czy na pewno wszyscy dobrze pracują w jego fabryce. No, zerknął może dobrze, więc powoli toczy koło, a jeszcze stwierdził, że kontrolę jakości zrobi na tamtym skrzydle. I co? Wraca. Natalia nie chrapca, to leci. Jeszcze raz zerknę do budki startownika, czy aby na pewno nie przełączył sobie kanału samochodów. I przejezdnie sobie przeleci i leci na naszą łąkę. Jezu! Nic nie jest straszne. Jeszcze krąży. A, chłopak lubi nad ulicą krążyć. Wiadomo. Zawsze można pomachać, zajrzeć dekolt swoją kierowniczką. Jeszcze chwilę w pole z ziemniakami i już kieruje się na naszą łąkę. O, jest bohater. 100 do centymetra ląduje. Tak jest. Ale jest brzuch. I na środku pola wyląduje? Oj, Natalia, kiedyś widziała z oświetleniami. Tak.
Jest. Na łące schował się i wylądował.